Salam aleykum. Bazangçılığa. Endi bulay bazangığa burulup söyleşme geldik. Köp zamanda bulat. Endi bugün söyleşeyim dip akıl kelgeni. Kesigiz bilgelikten ayırıla kele turalla. Juuk küllüde elde deputatla ayırlıktıla. Gözdumağa partiyalara kol götürüptüle. Endi men bulayda bu elde ayrılığa esbura söyleşimi anda nektegende bugün kurbuzunu da koy ma bulay Respublikan tengisinde de meni bulay bir monstru etip birleri bir tema bulay, birleri bir tema bulay meni bile korkutu bir katı baradı kalay esire alğan bızıngını korkutu ile endi savayda milletini korkutu tebirgendiler. Энди акылы болгон аңлайды, энди ар кимде сагыш эте алмайды. Буза бу некти булай бир заттан кутулса, бир зат чыгара нек баралы деп. Аны ар ким сагыш эте алмайды. Булай да бизинга сөйлөшкөнүм себепли. Бизингини ва мени биле эрттеден бери коркуталла. Ой, жол бери келсе, саңга булай этерикти, мага булай этерикти, аңга булай айтады, мага булай айтады. Деп о каты хапарланы бир бек көп сүрөдүлү. Сүргөнүн маганасы не затты? Кесигизди билесиз, кесигиз билесиз. Мен главадан калай кеткеним. Ол Каноголу кычырык этип, аны кетермесегиз андан деп, сурандан сура бир кабымла аң эшлеп тебиредиле. Сура бу кетсе болгон элге алтын төгүлүк төрөдүлө. Не төгүлгөнүн кесигиз биле болосуз. Кече күндөмө келле Каноголуга да мени жабуларыма да ишиле келле бүгүн калайлары өргө сүйүлгөнүн кесилери биле болула. Бүгүн айтканым не затты? Сага шетерге заман жеткенди бызыңычыларга. Мени сүйөм деле, сүймейм деле не думутлары кесалларына олтуруп ар бир сагыш этсе мен нек күрөшөмө, нек тутушама, нек саламлашмайма деп алай сагыш этерге жыл салалары жеткеле да көп барла. 220, 220 эле 5 жылдык, 10 жылдык адамла бүгүнлүктө бир буйрукка тыянып мени биле саламлашмагалай бурулуу кесилерин жигитлик эткенче санап алай айланганга бардыла. Жанынан карасаң алайга жана ортканынан сура башка зат айтырча түйүлдү. Аны сагыш этсеңиз нек болоду алай деп не издейди эле не чүкүрөшөт эле муну була деп сагыш этсеңиз ар ким аңларга киз алай аны олтуруп келип сагыш этери көп эле издей болмазла. Бүгүнлүктө эскертирге сүйүм бузуңчуларга маңа не зат сылтаулар бар эди нек өшүнтүрүп сүйөлүйлү алдынан айтып башылайым да калайда терс болгонума бүгүн ким айталыкты колхозну тамбла күнү кайыркелдигин мен 90-ын жылдары айтайдым не айтыйлы бызыңычылуу заманда тийме колхозго колхоз алай айнырыкты алай байыгырыкты бизде барыбызды алай байыгырыкпыз деп колхоздун тамбла күнү былайды деп түз айтканымча болгонуна жеңдирик болурла бүгүнлүктө байларыңызды алыңыз долларыңызды алыңыз курулай калысыз дедим но бүгүнлүктө баарды аңлай эле терс болгонларын алай ала терс болгонбуз дегенликке ол кайтырып түйлү тас эткенлери сура бүгүн да түнү да тас эткенлериңизди эскерсеңиз тамблаңызды да тас этмегиз деп мен аны айта турама андан сура эсиңизде да жерлен өлөшкөн эдим мен элде жерле муну түгүл деле өлөшүрге иши да жокту алмагыз бермегиз деп катышмагыз аукционуна деп заявленияларды бермеген эле артта ыйык күн кеч калып чаап келип мен дохо элин атып коймайм деп заявленияны алдым ыйык күндө артта сүттө бардыла да антилеттиле мен ыйык күн жазганым заявление деп аукционду буздула жерлени сыйырдыла бүгүнлүктө бул түзмө жумуш болгон эди бир карагыз ол мен жерлен өлөшкөн эле биле калсый эле бызыңычыла
2020 bula 9 жылға еркіндіктері болуғы еді, кесілерінде тұтарға жеріні. Бүгінлікте қалай қаруығыз болуғы еді сізіне, елшілерім. Қар біргізіне 2020 бұла 9 жылға жеріңіз болсағыз, сізге жалынмаған болуқ түйілі бүгін келсен жеріңде бұл етейік, жеріңде бұл етейік, саңғақшы түлейім деп. Бүгінлікте біргіз қалмайым өзір алғалла, ары ауқсоңы келгені барды алған елді жер. Маңға үшкленіп келмей қалған олан терсілген. Ары келгелі барысыда жер алған елді. Сора мен айтқаным метіп, ахарына дері барған Рахайланы мәжір болған тыма бүгілліктен жері документі білен есі білі кесі ие болып тұра жеріне. Қалғалылауы әнтені күнгі келлік тілі бүгін кесігіз көресіз. 2 жылға, 3 жылға арендаға берген жетіп, бір түрлі өткілдегіз жоқ сізін өжерге. Не преимуществоны права деп барды арендаға аллайығыз жоқ, не продленияға әркелдегіз жоқ, там бұла не ойылыла келдеген сағы 7-8 аңыларықсыз. Андан сонра болған курорт болықты бізге курортлы ішлеріктілі 18-ші жылға, 19-ші жылға бек қалса, бұл әйсейлі курортлы болықла мұрадын жетті, ядансыз дейгізді, мені болық түйілді курорт қиыла бұл жергізін ала тұралы деп айтыйым. Барынан да сен ма қалыса мұрадын, барынан да сен ме көп білесі деп үсіме сүйелгелі бүгінлікті терсі біз әселі болық өді. Алай-алай бүгін терсіклерін бойларын алмаз үшін бүгінлікті де мұрадынды бері қоймағыз, мұрадынды бері атлатмағыз, мұрадын бір саламлашмағыз деп ол немені ойынны бардыра берілі. Елде бір қауымланы семірткен деті бар еген еткенділі. Емегіз әрі мұрадынны, тығығыз аннан мұрадынны деп, малы етіп бірна кетіп елді, елге келмес жетігіз деп, сізге жалылар ауырып айтмағандылы, жамауат. Мабылайда көре тұрасыз, құрысызны біледі қалмай, енді бір төреспілканы теңізсіне де мұрадын дініне жауы, аныбыла салым башқан дінге жауы деп, немеді бір қауым, аллай кіржін алған бір қауымла, аллай бір фитнаны жіберіп, бүгін дала ойнай тұралы, алан үстінден енші айтырық ма? Нұбылайда бізіңе ғайта тұрамада, бізіңе ғайт қаным, мен бүгіллікті ғылаваға да бармайма бізіңе ға? Немеді ол ойылланы қой сола керек еді, елді мұрадын бері келсі қоймазға. Мұрадын біле салымашымазға деп аллай тейлі затла құраштырып, өмірді таулы кішіде жүрмеген затла тудырып, бүгінлікті әлді кесігіз көресіз, әл сүріу жоқ, ол норма, өже нег жоқ түреп сорғанда жоқ, мен заманымда әл сүріу үші бір кере чықмай қалса бір күнні, үйге чағып келгілі қалқын еді бұны көшіған іштіне қарамайса деп, бүгінлікті 4 жылын болмай тұрыйса да әл сүріу үші, ол тапты норма. Андан сонра бичерліклеге су тартылған жоқ, бичерлікле сақланған жоқ. Да сонра біз аныбада әл мүлікле күрешкен культурабызын тасетті барабыз. Әл кез көчіп барат, әлді адам қалмағанды. Бұл не болады деп сорған жоқ. Біз терсі болуымыз кесі, бізді генегіз жоқ біргізді. Сонра бүгінлікті мен дауэті байт қалағым түйілді. Бұл айта тұрғаным түніні әткен затларығызны ақылағызға жиып, бүгін ақылы жейсағыз екі болуға да. Там бұл күнігізіні бүгін сағыш етсегіз болғаннан сонра терісі болды ғо заманда деп айтма қалай. Там бұл болуқыны бүгін сағыш етсегіз, мол өтіп кеткенім, долі ала пайлы алынмаған, жерін сақламаған деп бір айта тұрама. Курортыны машин ческі жұмыш болғаным барығыздан ғылағансыз бүгіллікті. О заманда біз тыймасақ еді, сау болсулла, әлді жашылада бар әлі анаңылаған. О заманда бір болып аңтыймасақ, бүгінлікте жерігізге ие болық түйілегіз. Ма қарағыз тұшында ол жерлін алғалы немеді қатына жаларға да қоймайлы. Сауылай тарыналы үйлі, сауылай тарға ие болу үйлі, әлде бір башында суы болмағалыға немеді бізге қасын салышылып, бізге беріктілі өсе еріктілендіп, алай сұны үйлі. Әндан айтқаным, бүгінлікте алайға келгенділі. Мұрадын монстр, бек бірінші аннан қорқайық, аннан кенге қачайық, аны қатына жалламайық, деп бірінші аңға инандырып, акеріпті бұл монстр мұтты бе, кіші сормайды. Бірінші аңға инанып, арттауа сұра мұрадын біле кім сөйлесе де, мұрадын біле кім жуға се де, мұрадының қатына кім жаллыйсе де, бірсілені ол телі бұйрықларына бойсынып, бір жанына қачмай келіп салымлаш ісе, аллайланында бірна кетейік дейлі бүгінлікте ба. Ма бүгін әлдегі лабаға бар ісе,
Yani beni bile düşmegen adam. Ол да мурадым бұл егеді аны себеплі мәңе қажау бар аяқты бірден мәнтеллікке қалғанды. Неме бір қауым адамла. Әнті айтама, мен бүгіллікті еліме қолымнан келсе жаңызда болушыған терп мен. Мен ғылаваға да бармай ма? Барға да жілемей мен де әртте сүйіп бар ем, сүйіп ішілегене деймішлерге сүйім. Бүгіллікті керті көлімді кеткенді. Аллай ізілегенімді жоқты. Но бүгіллікті ел барбызын дейлі бізді. Бір-бір біле қалай алай болсақ та, елі біздің барбызда сүйірі керек біз. Барбызда қолымыздан келгенше елі бізге тере керек біз. Ата-бабаларымыздан бізге қалған елді еліні сақларға керек біз. Еліні жартысы үйлері бош болып тұрған бір бізге де сыйнамыз спас бермейді. Аны біз барбызда түзетірге, елі біз адамнан толыр жетерге ол борчы бұзды. Сонра ма бүгіллікті сағыш етіп, қара сағыс керек еді, кемге қол көтірге. Бір айтайым, алай бұра бар сағыз. Немеді бүгіллікті мен ұзымнан қуарға күрешкен бірле барла. Аналарды рахайлыдан кесілерінде есігіздетті, сәбиліктен бірге малып өстіріп, сен мен тамата қарындашым деп айланғанында білесіз. Да сұранғыла қажау барығыз, олы үйкабылы бар есегіз. Немеді мұрадым біле байлағым болған деп. Бір немет есеге бір тас қабыз болып, қиылетіп, түйішкен жетіп айлан есекте білмейсіз. Енді аны айта келгенім, көп қапар айтып, башығызында ұрытмайым. Аллах барымызға да ақыл берсін, адамлық берсін, кішілік берсін. Еліміз сақланырша, ма бүгіллікте бұл келе тұрған айырулада, Elim degen, kerti ellerine jarsıgan, Allah jarsı, jaşlığa kol kötürüpçe, Allah madar taptırsın barımızga da.